Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Ketemu lagi nih bro dengan Sugi ini sih bro. Kali ini sama ini bro Arctic bro. Ini kecil, airnya penuh, cuman ada putih-putihan. Ini kan menggunakan dua mata kayu. Umpamanya biasa bro, saking umpan alami yang murah meriah nih kalau ngambil uang. Oke bro, saya doakan semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat, tak kurang suatu apapun, dan diberi kelancaran rezeki, diberi kesehatan selalu, dan diberi kebahagiaan. Oke bro, tonton terus video saya kali ini bro, semoga bisa menghibur. Kita kemar bro. Kotoran bro laris. Nah, lagi bro, kita masih ada yang lain yang lebih kecil lagi bro. Mancing di sini kalau nggak bawa sokel harus kelopok, soalnya nyambungnya banyak banget, gede, kepon. Kalau ingat dikit langsung kalau kepo kalau nggak ada ubat mudah-mudahan sih lele bro, lele dumbo sama lele lokal. Saya lebih senang makan ikan lele dumbo daripada lele lokal, atau ikan bagus, lebih gurih kalau lele dumbo. Tapi kalau lele lokal itu kayaknya dagingnya lebih kenyal dan ada bau-bau gitu. Tapi kalau lele dumbo dulu biasanya di bawah sana juga ada bagusnya sih bro, cuman masih ada pergerakan. Nanti kalau biasa sedang ada yang makan baru pindah ke bawah. Wah itu kamu coba bagus makan kotak belajar bro untuk di belakang kamera ini. Buru mendung bro, hujan ya.
satu gratis semua. Lumayan nih. Alhamdulillah 2 ekor. Udah ke atas jalan nyari spot mau. Gimana sampai tuh. Ini kan nggak sangat terus di pinggiran ini. Lagi tapi 3 ekor. Langsung telok bro. Bro, dapatnya cuma 3 ekor nih. 3 ekor dan masih kotor semua. Maka saya rilis lagi bro biar tambah gede. Nanti kalau udah gede masih lagi. Ekor doang guys, masih di kecil. Kalau digoreng belum dagingnya kasihan. Jadi ini lagi biar jadi gabon, semoga nanti berkembang biak. Oke bro, sekian dulu mancing saya kali ini bro. Semoga bisa menghibur dan salam mancing liar, mancing bebas, target apa aja biar puas, biar penasaran. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.